mātou tāpua I le atua. Tau matau. E le teia oe le lai, le au, po le masina I le po. Leo le ali ia te oe mea leanga umalava, e leo mai o ia I lo wanganga. E leo le ali I lo ulu fafo, ma lo ulu fale, e a mata mai nei lava, a e o I le fava vau. E o tātou tālo. Pa ia lava o le atua o le na whaia le langi, ma le langi. O lau tau singa ma lau leo leonga ua maua ai I mātou o lau whanau. Whamanuianga o leola. Whamanuianga foi o le mafau fau ma le nganga. O e au maia poto I mātou le nei tae au, mo la mātou tāpua inga e whafoi le vi inga ma le whanetanga I lau fio. Ai vai male ato toa le tangata nganga pa iaia fio mai. Tauto lua la mātou tāpua inga nei whaia I le nganga ma le whamaoni. Ai wai lava o sevi inga I lau a fio o le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou vile atua le pese salausfulu.
te wino le tuspaia, tusfifilia mai le whengainga fau, tusia Paulo le kalesia I Efeso. Efeso lona mta upo e lua, tātou te whaitau whiawawai mai le whai upo e se fulu ma le fitu. E whaangata mai le whai upo e se fulu ma le tolu o le mta upo e tolu. Efeso lona mta upo e lua, a mata ona whaitau ina whiawawai mai le whai upo e se fulu ma le fitu. E whaangata mai le whai upo e se fulu ma le tolu o le mta upo e tolu. Na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga ia te outou sa vava mamao a toa mai wala talata. O le nei e le to e tangata ese outou po e wau mau au anu whatasi ma le upa ia o le a inga foi o le atua. Ua whatatau ina ia te ia le whale atoa o lo aluae ina ia whai ma malu pa ia I le ali. Ono lea mea o au o Paulo o lea wanono atia ono keriso Yesu ono o tau anu ese. Ina wana whailoa mai ia te au I le whaalinga o le mea lilo whapeo nā umoa I tūsia I ni upu I titi. Sa le whailoa atu I nisi tūpulanga o le whanaunga tangata whapeo na whaali mai nei e le anganga ia na apostolo pa ia mana perfeta. Wa whai au mau au na le nātala le lei e tusa ma le mea fōai fuaina mai I le alofa tū no le atua. O na fuaina mai a te au le ngāluenga tele alo na mana. E wha mālamana mai nātu fo I tangata umale uinga o le sauniuninga o le mea lilo sa nātia talu mai tūpulanga na mua I le atua. O le na whaia mea umalawa. Tusa lea malona fina ngalo talu ana mua lava. Na ia whaia ia keriso Yesu lo tātou alii. Mal whai upo esfu mal tolu. Hamanua mai le nganga o le tua I lo tātou whaitau ma whalongolonga ia nā whionga. Tu mau ati a te ia lona lavavi inga nei se iau I le whavavau lava. Amene. Lua se lau whāsfu mal whale. Pese tātou pese ai.
tātou tālo. Le tuai lo mātou tamā. O le tua lava oe o ana nafi, ma le soe o le whawavau. O le tua na e whaia le langi, ma le laulangi, ma meo tumuai. O le tua foi oe na e whaia le tangata i lo lava whātusa, ma mānawa iai le mana waola. E na ia mafuta le tangata ma laua fio, ma mātou whātino pēr le lei na e whaia ai mātou. Ulu whale mai lo nui, lo malu malu nei. E na ue momoli na mai lo mātou wola. I le toe māsina o le nei tau sanga, ma la mātou savalinga. O mātou langona ai le nganga whawhetai, ma le nganga vivi ai ia te oelo mātou atua o nolo walofa maloufa maoni. Wa sa e tau sia ma leo leo ina lo mātou wola. Mai le amatanga o le nei tau sanga o le lava o tau nu mai lona whai unga. E o lava sa whea ngai mātou malui tau o le whai ngā malanga. O lau pui pui inga ma lau leo leonga o e whasau ina ai lo mātou wola. O i foi o mātou mawhitanga i le ola nei, o motu sia manisi o e pele i a mātou mawhitanga. Ai le whātua tua i titi ai i mātou. O wā o e lava o le atua o e Sauniga, le ola whawavau whātasi maoe. Ulu whale iai tangata whātua tua mai o Salamo whamaoni i lau fio. Mātou whaftai o no le vai aso ma vai atu. Whaiva matiu te sa whenga iai lo nu, o le ulu whafo ma le ulu whale. Le ola whaau ngā ina fo i tiu te ma whaiva ma Vailaau ina o e tofi nai mātou. Leo o mātou māpu mai le nei e sā, o a tofa ina o le soi fua tāpua i o lau whanau. Whafoi le vi inga ma le whanetanga i a te oeolo mātou tamā. Mātou whaftai lau whasoa o le ola. Mātou whaftai lau whasoa o me tua i eilo mātou ola. O au mātou tāngo lima, o mātou a ai, ma mā ona o whiinu, ma mālilie, mātou o ofu foi, ma māwhana whana i mātou, o mātou no nofo foi, no foanga li lei, ona o lau whasoa ma lou a lofa whasa fua mai moi mātou. Fua foi o mātou whi au ma ngā luenga o nao tāleni o e au mai moi mātou e tau au ngā ina ai o mātou ola. Mātou whawhai ta mauna o mātou a inga o mātua ma whanau. Mātou whawhai o no whale a onga e sa ili eile poto ma lea ta mai ma le malmalam. Mātou whawhai o no whale whai ngā luenga o e whao ngā ina ai o mātou ola e ngā lulu e ai. Mātou whaftai o no lau e kale sia wa vea mano whanga o le ola whatua tua ma le ola ngā lulue. Tau tua ina ai e lau whanau, lau tala le lei o le whao le tanga o e Sauniga, mo le tangata angasala. Mātou whaftai o no lau tuspa ia mātou te whaitau ma whalongolongo. E ao ma ao ai mātou ma whapoto ai mātou I lo whetalai mai. Mātou whaftai ono o le whao le tanga ma le tongi ola o Sauniga lau fio e ala I lo lava lo pele o Yesu Keriso. O lena fio mai ma whai loa mai le alofa tu no o elo mātou atua. O lena maliu ma toe so I fua manu malo. Ma wa velo na soi fua manu malo e whai ma whamoe moe ola o I mātou. E le ngata I le ola nei, mea e manatu I aile ta ngata whātua tua. Mātou whātua ese ma whamau lalo ono I mātou lava o le fotu o ngaleanga masei. Mātou tangata anga sala ma le vai ma le lea toa. O mātou atu I o luma I le nei tai au le tamai. A mangalo mai mātou lau whanau. A
Mangalo I mātou taito atasia wa tofu lava le tangata ia maona whale tonu. Sili atu lo sila fio I mātou na iloso mātou I loa I mātou lava. Sili atu ai foi le sila fia lau fio vaiva inga uma ma o mātou le ato atoa ma palapalai I o luma. O mātou o mai a te oelo mātou tamaa. Te e whamangalo mai mātou teito tas. A mangalo mātou a inga. A mangalo a mātou whanau. A mangalo a mātou tiu te whai le ato toa I o luma. A mangalo le nei au lotu ma le nei kalesia. E lo mātou wola mōli mau. A mātou te tonu lava I le au sa mātou tau ma whainga I le mea fina ngalo ai oelo mātou atua. A mangalo lo mātou ola le whātu atua. Ma lo mātou ola alo lofa e papau. O mātou te tonu lava I le eise mea lilo I lau sila whanga ta mawha mangalo mai mātou o lau whanau. A vea le ma liwo Yesu ke riso e a vea ma whaalinga o lea lofa tū no lau fio te whamangalo mai ai mātou taito tasi. Mātou talo matu I nātu le nei au lotu I au luma se I e whamanuia mai. Whamanuia la mātou mōli mau, whaleanganga, ma le mōli mau, wha kerisiano. E alai le ola atiae o lau whanau whaleanganga. E ala I wheau matiu te mga luenga ma whatinonga o lo mātou whatino ina I lo mātou whatuatua ua whaia ina I avi I ai o lo mātou tamā. Mātou stalo whamanuia a inga tei tasi uma o lau e kalesia. Tō lava le a inga ia maona lava singa, maona whamoe moenga. Mātou stalo ia mua auma muli au lau a fio. Maua le tō whāma le whāutau tangai. Ta ina ai o mātou a inga ma mātou whanau. Whai loa ai lo mātou wola tali tonu I a te oi. Mea mātou te whai. Ma mātou sa ilinga ma lava singa o lo a ngai ai. Mātou te talo I e whamanuia le neia tunu o New Zealand o mātou no nofo ai. Na ua vai tama ina o mātou wola. A tia e o mātou a inga ma mātou whanau. A tia e lau tala le lei ma lo mātou wola whātua tua I a te oe. Te e whamanuia ina le neia tunu. A manuia o na whainga upu whai. A manuia o na matanga luenga ngā lue mo le leilau tele o tangata. A manuia o na lau ele ma o na sami ma o na vai ma o na ea. E whamanuia le ngā luenga a mata le whainga malo fou a le neia tunu. Te ina peo latou manatu ma mawhau whaunga ina ia maua wala e manuia ai tangata lau tele a le ola whatua tua fo le neia tunu I mea le lei wa e fina ngalo ai. Mātou talo foi mo Samoa lo mātou atunu ma na whainga malo o na whainga upu whai, o na whainga nu a maise o lau e kalesia mātou talo I e whamanuia. Mātou tui na atu le lalolangi lau tele ma ona tōtu ngā. Au taua foi ma whewaivaia inga. Maise o whalawe lave whana atura o lo awhia ai soi fua maola. Mātou talo tamā. O lau a fio lava na e ina le lalolangi lo le lei malo mātango fie. Mātou talo ia maua le toa file mua le lalolangi. Mātou talo mo la mātou tapo inga le nei tae ao se taimi mātou whalongolongo feta laila ua fio. Ta tala la mātou whalongo te tala o mātou loto ma o mātou nganga whaulu fale la upu fola fola. A vea I pea ua fionga e whai masulu I o mātou vai. Ao se malama I o mātou wala. O ia mātou talo. Ao te talo le leo al tangata lava ia
Ai le oa I lau sila whangati mātou talo whaia lo lava fina ngalo. Ai le o mātou loto. O au mātou talo. Vailaau ala ia Sacrificial le li I malwhaola o le wao I mātou talo. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo I lo langi e peo na whaia I langi. Ia e fōai mai a te mātou le asoneia mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo I a te mātou ia mātou ngasala. Pe o I mātou fōiono mātou whamangalo I nātu. Ia e wāanga le anga mai I a te mātou. Au a fōi e te taitaina I mātou I whaoso songa. Ia e la vea I ai mātou ai le leanga. Au wae o le mālo ma le mana. A toa malevi inga e Vailaau. Pese luas fumal wha. A tau to e vi ai.
neo lo alofa whaasoa mai. Fua foi o le ola ngā lulue ma le ola tautua o lau whanau. O mātou toi o foi nātu o nia mātou tāulanga mo lau whiau ma lau tararelei. Whapa ia mai lo mātou ola whai tāulanga. A ia sile o nei whapa ia ina o mātou ola. O ni mea whai ngā luenga o ngā mo oe. O no lo sua whai Yesu. Ameni. E tātou tālo. Ia māli au polo ngutu ma mawhau whonga o mātou loto I lau whaafu whonga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tongi o laina I mātou. Ameni. Mose matua e teitei nai tātou mai le tusi sa whaita wina mai le whiangainga fōu o le tusi a Paulo I le kalesia I Efeso. E lona mata upo e tolu a le whai upo e valu. Wa au mai I a te au, le au pito I titi lava I le aupa ia uma lava, le nei lava alofa tunoa. Ina ia au fola atu inu ese le ola whau lai o keriso, e le masu e ina lava. Wa au mai a te au, le au pito I titi lava I le aupa ia uma lava. Le nei lava alofa tunoa. Ina iau fola inu ese le ola whau lai o keriso e le masua ina lava. Wa o whali liu ina le manatu au tuo le vai aso I se whau punga e whapea. Ia e anga waa mo lou vala wina. Ia e anga waa mo lou vala wina. A life worthy of your calling. A life worthy of your calling. Tosu malawa tātou, e tofu malawa I tātou, mau tātou vala wina mai le tua. Tau foi on tātou tau mawhai ina whaanga waa ina I tātou. Ina ia tāla whea ngai ma le vala wina o vala wina I tātou. Po le alawa le vala wina. E te tau ana o whaatasi le vala wina. Ma le whaatinonga. Maanga waa e mawhai ona whaamalie ma whaafealo whani ai. Ia le vala win. E le te tau ona white nai mea ia e lua o le vala wina. Ia maanga waa e whaatino ai ia le vala wina. Ia le winga la leo le manatu au tu. Ia e anga waa e tusam lo vala wina. A life worthy of your calling. Pe vala wina o stama po se tina. O se matai o stau le lea. O se tia kono, o se a soani, o se whai aonga, o se fo mai, po se whai whea au foi. Po le alava o vala wina o filfili ai o e le atua. Tau lava o na o whaatasi lo vala wina ma o wanga wa e whaatau no ai o tiute e tusa ma lo vala wina. Mai le ua Paulo le kalesia e Efeso, ua au mai ia tau, le au pito I titi o le au pa ia umalava, le nei alofa tunoa. Ina ia o fola atu inu ese le ola whaulai o keriso. Vala wina leo Paulo. O le aulotu I Efeso se tasi o aulotu na whatu ina le apostolo Paulo. Ma mafuta ai Paulo I tangata o le aulotu le I Efeso I tausanga pe tolu na I tausanga sa nofu ai. Ma stasi leo aulotu e alu, I le nganga o le apostolo. E I loi
I upu o lo ia tu sia I le tusi le I Efeso e alu I ailona loto I le au lotu lea. Ona o le o stasi leo au lotu na umi se taimi o mafuta I le apostolo Paulo. Ia mao I foi na maua aila na mafutanga whaatasi matangata o le au lotu lea. Au lotu lea e le pei o tatou au lotu e whakasa te le lava o tatou o tangata Samoa. Ia maua tasi le anganu, tasi le ngangana o tatou masani foi o tatou lava o tangata Samoa. A le au lotu lea I Efeso e se tangata ia tangata Iutaia, e tangata Eleni, e tangata Roma, ia ma tangata o isia tunu o le o mawhai ona hao mai e Paulo I tonu o le mafutanga lea whakerisiano. Ia ma whau aile au lotu lea I Efeso. Tangata fo ia talo lotu I le au lotu lea I Efeso e le pe o tatou whanau mai le lotu kerisiano. O tatou matua o tangata kerisiano. O pe o le lotu lea ma le talitonunga lea o tangata I le au lotu lea le ai. O le tele o tangata sa talitonu I talitonunga whapaupau. Ia matupua sa ifo iai. O le tau Vailaau Paulo e mai whaatasi tangata ia I tono o se au lotu le se mea whaingofie. A le laua whaapale puipuina ia, whaapale puipuina Paulo I tono o Roma. Ona ia tu sia I leo le tusil nei mo le au lotu I Efeso. Ma fuon whaapale puipuina Paulo ona o le talitonunga whakerisiano, o talitonunga sa te ena I le malo Roma. Ia mai o le Vaitau leo o le sawa ina o tangata whātua I a Yesu Keriso malona toi soifua malo mai. Ia au te ena lai, le ngata te ena lotu Iutaia e whapena fo ia pūlenga le malo Roma. Ma o le lana lai ona whawhalipupuina ia Paulo. Ono lona tū mau pea I lona talitonunga I a Yesu Keriso toi tū o le na Vailaau ina o ia. E lua mtau puti tele sa tau mawhai Paulo e momoli lan tusi lea I le kalesia I Efeso. E on mtau upu mua o lo wha upu wina wha penei. Ono Yesu Keriso le alo le atua. Ma le wha o le tanga na ia whaia e ala I lona maliu, ma lona toe soifua manu malo. Ua le toe tangata ese ai tātou. Au a vei tātou matangata o le ainga o le atua. Pe o le talitonunga lea o lo tātia I mata upu mua o le tusia Paulo I tangata Efeso. E leo toi a vea o tau an tangata ese. Au a vea o tau matangata ua vae tama ina ma ua vea matama fai. Ona o Yesu Keriso le alo le atua. O le mafuanga lea, o le ngafa lea o mawhai ona whaamatala ina e Paulo. O le whaupunga lea tangata ese, po le ngangana wa peritania strangers. O tangata ese, e pei o se whaupunga lea whaafenga inga tuai, na whaonga ina e tangata Israelu e whaamatala ai ia isi tangata, e leo ni tangata Israelu. E leo ni suli o le au ngā tamā Israelu, Abraham, ma Isako, ma Iakopo. E leo ni tangata o muli tū la fono, o umona o mai e Mose, mai se le tū la fono le peritomena. A whai e te le la vea I mea ia. O oela e ta ua e tangata Israelu, o oela tangata ese, a stranger. Ma lo whao ngā ina e Paulo le, ia le whaupunga lea, ma le talitonunga lea, e whamatala ai, ia lona tau mawhai e whai loa I tangata, wa vea I lātou masuli o le ainga o le atua. E lana tusi atua I Paulo mawhai atu I tangata Efeso le nei e le toi tangata ese o tou, po e wau mau, au anu whaatasi ma le upa ia, o le ainga foi o le atua.
Ta ua ia o le whaupunga lea Paulo mo tangata o le au lotu le i Efeso. E ta ua foi mo tātou. Ona o tangata e peo na utau o tangata i tono o le au lotu le i Efeso. Ese mea o mai ai. Ese foi o latou teletonunga. Ese o latou tū ma latou wanga. A ua vea la le whaupunga lea. Ua whao ngai Paulo. E mai whaatasi ai tangata o le au lotu. I to tono o se mafutanga o lo aunga uma i le whamoe moe e tasi. O le wha linga o le alofa tu noa o le atua e ala ia Jesu ke risolo nalo. E upo le tātou pese voi le se lau tōru sifuruma le valu. E lo ta mai o whawhetai ua sili lo alofa mai ua whai e iau matama whai tā wha manua i nei. No, o le teltonunga le o le pese ina ia whaai loa le anganga vivi, ma le anganga whawhitai o le tangata whātua i le atua. Ona o le aveo i tātou matama whai. O avea i tātou masuri tama whai o le ngafa o le atua. Ona o Yesu ke riso lo nalo. Tā upu, tā ua le o lo tala noa ai Paulo i le. Ma tā upu mua ma tā upu e lua o lana tusi a Efeso. Tā upu lona lua o lo whao ngae Paulo i tono o le tusi o le tā ua o le ola Vailaau ina o le tangata whātua tua. O le tā ua o le ola Vailaau ina o le tangata o leo i tono o le lio leo o le ainga o le atua. Ma ua tau whana wina o i te tonu o le ainga leo le atua. O lo au mai ei la ma le whe au lea Paulo o le ola Vailaau wina o le tangata whātua tua. Mai Paulo i le e kalesia i Efeso te ai o iatu i a te utou. Ia outou sāwa vali ia tusa ma le Vailaau ua Vailaau wina ai outou. Ia outou sāwa vali, ia tusa ma le Vailaau, ua Vailaau ina ai outou. E lua mea tāua o lo tāua e Paulo e whai upu lava le e tasi mua o le ola Vailaau ina, the calling. Le ola Vailaau ina o le tangata. Your calling, my calling. Le melo na lua. O le itu ai ngā savali e le tangata ua Vailaau ina. Nea lau te whaupuina i manatu au tu ia e ngā waa e tusa malo Vailaau ina. Whai e saolau savali e tusa malo Vailaau ina. Nono ingala, wai a ngā waa mo le Vailaau ina. Ona i le ma whai ona wha mawai mea i e lua. O le ese o le Vailaau ina. Ese le awala e savali e le tangata. E le mawhai ona wawai ina ia me i e lua. E la o ngai tolu o lo au mai e Paulo i le mai mtau pe tolu, mtau pe wha, mtau pe lima, mtau pe ono o lo tau mawhai e Paulo e la langa le mawhauwhaunga le winga i le savali o le tangata whātua e tusa malona Vailaau ina. A onga mua o lo whaupo e Paulo e whaupunga e whapea i outou loto maulalo maanga malu maono sai. I outou whapale le tasi le alofa. Ia tau mawhaia e outou o na tāofi o le loto ngatasi i lale anganga i le noa tanga o le file mu. O mil whaupunga Paulo e peo o le anganga o Paulo ina ia i loa e tangata whātua lo lato wāwhenga iai o le tasi Malaysi. Ia i loa e les tangata whātua mana onga o les tangata whātua o na whāaloalongia lea. Ia i loa fo i les tangata whātua le mafua anga nā lai o na o mai whātasi i to tonu o le li o tangata whātua. Ia lai o mai e Paulo ia
me tāua ia, tāua na iloa le tangata whātua mo loto maulalo, le anga malu, ma le ona sai, o whapale le tasi le alofa. Ma ia tau mawhai na ia maua le anganga e noa tia ai tangata i tonu o le file mu o le anganga o le atua. Mea ia. O mea le maua isi tapo ainga, le maua fo isi whātua tuanga. A le mea o le ua tau mawhai paulo e whamatala ai. O tau tangata e feso, o tau tangata o Vailaau ina, mai tau ana tangia mea ia. E mai paulo e tasi le tino, e tasi foi le nganga, whapeo na Vailaau ina o tau, i le wha moe e tasi ua Vailaau ina iai o tau. E tasi le ali, e tasi le whātua tuanga, e tasi le pāptisonga, tasi le atua o le tamā foi leo tangata umalava. Ma nei o le whainga e paulo wha upunga e wha matala ai. Ia le mea leo o le whialo whaninga, ma le whialo lo whaai o tangata i te tonu, o le sio manga leo o le whātua tuanga o tangata i a Iesu Keriso. Ina ia atangia i mea lātou te whai. E tali tonu i le atua e toa tasi o le tamā o le na whaia i tātou uma. Tali tonu paulo o tātou Vailaau ina, o Vailaau ina uma mai le atua. Po le ala vale whaenga o mea ua fōai mai e le atua i a te oe mau tā leni, ma lou tau au ngā ina, ma le whao ngā ina o oe. O mea ua fōai mai e le atua i a te oe. Ta tau foila, o na wha le atua le wha tino ina. Tau o na wha le atua i a anga e loa ai. O oe o le tangata o le atua. O oe o le suli o le ngafa o le atua. E naua whātua i lalo e Nebuchadnezzar le malo yuta. O na whai eile e Nebuchadnezzar le na wha upunga e whapea i leo papilinia tele ele nei na whai ai lo malosi tele lava e fai mafale o lo malo ia vi ia e foi lo mamalu o le manatua o Nebuchadnezzar ia o lona poto ma lona malosi ma lona tamai o mawhai e o na ia whātoi la loina malo yuta ma vea i Papilonia o stasio malo i longa ma se malosi le vai tau manatua Nebuchadnezzar ia mea ia me tauia. O le toi lalo lea, ono lona malosi. O le mamalu, ma le silisili ese, o leo o ia le malo Papilonia, o mea na whai lona poto malona atamai. E whai melitala. E a o whai e Nebuchadnezzar whamtalanga lea. O na tu lei ifo leo le sifo fonga o le atua mai le langi Nebuchadnezzar le tupu. O le whai ifo nei i ate oe, ua tea ma oe le malo. Teimi lava e whamaua lunga ele tangata i lona Vailaau ina. Teimi foi e manatu ele tangata me o lona poto ma lona atamai o a fua ai lona Vailaau ina. Teimi foi lea, te ai malo. Teimi ne to i lalo ai tangata ma wha luma ina. E o tātou loa le tala e a Nebuchadnezzar ma le mea na o i ai ma lona wha luma ina. Mai le apopo i ngā paulo le kalesia e feso le nei. O te whai atu i a te o tō matau tino atu le nei mea ono le ali. Au atou te toe sāwa vali whaatasi o nu whapaupau. O e sāwa vali i le valeo o lato loto. Ai peitai. Ia toe fuata ina manao o tō loto. Ma ia ofu o tō tangata fau ua whaia e fō linga i le atua, i le ame o tonu, ma le ame o le lei e whamaoni. Ma nino le leile, apopo i ngā paulo i le kalesia i lo lato uola Vailaau ina. Ina ia wha le atua, le whatinonga o lato Vailaau ina. Ia muli le nganga o le atua.
Maala e whaatino ai e le tangata ua Vailaau le Vailaau o Vailaau ai e le atua. Ea onga lona lua o lo au mai e Pauloi. O ofu e le tangata tau ua Vailaau. E manatu Paulo o lo ola Vailaau ma lo ola Vailaau o le itu e ngā ola e whaatusa ai tātou e pei o ni fita tau a Yesu Keriso. Ona i eile fili e whawhito ai mai, o le ala ava le Vailaau ai tātou e tofu uma lava i a Vailaau ma o latou lui tau. E ono whaia ina le tangata i tono o lona Vailaau e le o Vailaau fo ia meo tau ia tangata sa Vailaau i le i unga o latou Vailaau i tūlanga lei, tele o Vailaau ia e to i lalo lava tangata i lunga le wala. Aina ua tusi Paulo i le kalesia i Efeso, ona ia wha matala ina leo ofu tau e tau ona ofu ai ia le tangata o Vailaau mai o te fia whaitau ina ia e wha upunga Paulo o lo whai le kalesia i Efeso e winga i ofu tau e te tau ona ofu ai le tangata o Vailaau Efeso lon tau pe ono al whai pe se furu male tolu e o atu se furu male valu o le melia ia outou tango ai ofu tau ato toa mai le atua ina ia outou mawhaia ona tutu ma te te atu pe a o i le aso vale pe a uma foi ona outou whaia o mea uma tātou te tūtū mau ai lava o le nei ina tūtū mau ia outou o fusia outou surunga titi le whamaoni ia o ofu foi outou le uwhata o le amea tonu ma ia whaase vai ina outou vai le Sauniga o le tala le lei o le file mu. Ia whao popo i nā mea uma o na tango atu i le talipupuni o le whatuatua. Tau te mawhaia ai o na tinei o u whana mu umalawa a le o lo leanga. E outou ave foi le pulo tau o le whao le tanga ma le pelu o le anganga o le afionga lea a le atua. E outou te talo i le anganga i aso umalawa i talo talonga ma whātonga uma i outou mātaala pea i le nei lava mea ma matua tau sisi i le whātonga mō tangata pa ia umalawa. Upu ia Paulo lo whamatala ai tangata e feso o latou Vailaau e le ni Vailaau e solo le lei pea aso. E le malu pea le tai. E iei teimi e feto ai ele tangata Vailaau ma whawhita auli malui tau o le ola Vailaau le laua ave ai e Paulo le whautuanga le tangata e feso. Mai tu ai ngā ofu tau a manatu ia Paulo e tala whea ngai le lei ma le tangata Vailaau e mawhai ai ona manu malo i le fili. E ia statou malosi ma statou ngawhatia. Pe ao ina whea ngai tātou malui tau o le ola Vailaau e se malosi o i tātou. E vanga nā ma tātou ofu i ofu tau mai le atua. Ona whatoa saunia le leileo i tātou. Tātou te mōni mau mo Yesu Keriso i to tonu o lo Vailaau po le alawa le i to e ngā Vailaau E re nao whaife au a mea e fola ina le tala le lei, ma whaatino ina ia tala le lei, e le ai o tātou uma o tangata ua tau kerisiano ina. E whai o tātou tiute ma whaatino o tātou Vailaau i lalo le teita inga le nganga o le atua. A onga moli. E sāwa vali le alofa whapeo Keriso foi na i alofa mai i ai tātou. O le tue ngā alofa le e fua i ai le whatinonga o le alofa. Tātou te alo lofa ona ua mua i alofa mai le atua e ala i ai Yesu Keriso i ai tātou. Tātou te alo lofa voi whapeo na alofa atu ia.
ia Iesu. E le ana o tātou alolofa ona o so tanga o toto ma ano. E le ala foi o tātou alolofa ona a inga. E le ala foi o tātou alolofa ona walofa mai e se tangata ia ona e whaia lea o le whaupunga ho lea tātou o le afifi mai, ma le afifi atu. E manatu leo tātou o whaatino le alofa. A le laua whai atu Paulo i le kalesia i Efeso e le ai. O le alofa e mana o mia o le alofa whaapei o na alofa mai ke riso i ai tātou. Mai wha mai Paulo wana fōa i mai e ia te ia mo i tātou o le tāu langa ma le tongi ola i le atua. O le alofa o si tāu langa. O le alofa whaitau langa o le tangata, au puina whaperetani o le sacrificial love, o le alofa le fatua o ia, o le atua, mo le tangata. Tangata tali tonu, ma le tangata fatua tua, i lona vala auina e le atua, o tangata o saunia e fatino le alofa. Tala e Iesu le tala i le fata oto foi le i le Samaria Galilei e tau tali ai le fesili le o ai lo tua oi o le fesili le na lai ona mafua ona fai e Iesu le tala le i le Samaria Galilei e tali ai le fesili le o ai lo tua oi e o tatou lo tala ma le alofa le fatua o ia o le tangata Samaria e ui e iai tu la fono le wafeangai o tangata Samaria ma tangata Iutaia a walea vea lea e fai ma papu puni o le tatau o na whaofo o le fisoaswali e le tangata u fasia i le ala o le alofa le na o lo tau mwhai Paulo e momoli tangata o le kalesia i Efeso ina ia lo lofa ai e alo lofa fa pe o na lofa mai o keriso e ai tātou o le lofa o sta ranga ma le lofa le fatua o ia o le tua e na laiona fai le upo ioane a wau fa pe lava o na lofa mai o le tua i le lolangi o ia o mai ai lo na tali e to tasi o na tali e to tasi ina ia le whano stasi e whatu tua ia te ia maua e ia le ola whawawau. A whai tātou te langona ina i o tātou loto ma o tātou wanganga le itua i ngā lofa o staulanga lea ma le itua i ngā lofa le whatua o ia leo le atua nā lofa mai ai ia te oe mau o le tangata ngasala o i nā e fua ai o ina e ala fua i le whaatino ina i le tangata Vailaau ina. O lona anga waa e whaatino lona Vailaau ina. O awha ingata, o alu i tau, o le ola Vailaau ina. O lea foli te le, ma le ititi o le Vailaau ina o fua i mai e lea tua. O le ala fua lea, whakerisiano e fua iai. E alo anga waa e whaatino o tiute Vailaau ina i tātou e le tua. Te o tātou tālo. Mātou whalongolongo au wheta laila o fio moi mātou. E lo mātou ola Vailaau ina. Tiu te mawhaiva. Maala e se o lo whao ngā ina oi mātou. Ma tau au ngā ina ai o mātou ola. O e whatatia foi le ala fua mātou te sava vali ai. Ina ia vea le ola au na ma le ola tau tua o tangata e whai mavi inga ia te oe. Au mātou tālo e alai lo suafa Iesu. Amene.
E o tātou tālo. Mātou wangaia nei le lao ai o whai longa o lou maliu. Ma le tōngi ola o le tangata ang sala na e saunia i lou lava tino ma lou toto. Ma ua e Vailaau ina ai mātou o lau e kalesia ina ia whai ma whamana tunga ia te oi. Ia so uma mātou te ai ma wheinu ai. Sauni lau e kalesia ma o tangata whātua tua. Mātou te usita ia lou whetalai mai moi mātou. Awe mai lou nganga. Ina ia o mātou langona ina. Ua e le tu lafoa ina lava i mātou. Awa o mātou te tālo e ala ilo suafa Yesu. Amene. O na whalata ina aile leo Yesu ina wa umaona. A whitai o na isi tia leo le. A rete o lato luma mwhetala i atu o lo tino nei o tof tofi e whai masui o tō. E o tō whai al nei mea mwhamantunga i a tau. I aso uma tō te ai ai. Umona o lato ai o na isi tia leo le ipu o lato luma mwhetala i atu o le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Ua whamalinge ina mo le whamangalo ina o angsala. Ia outou whaia le nei mea ma whamana tunga i a te au. Ia so umatou te wheinu ai. A taua au ina matali aloa. Wa ua whapea lava o nā lofa mai o lea tua i le laulangi. O ia au mai ai lona atali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. E ia maua ia le ola whawawau. Petala Yesu o au nei le a reto le ola. O le sau i a tau. E le fia ai lava ia. O le whātua tua foi i a tau. E le to e fia inu lava ia. O au le a reto walu ifo mai le langi. O au le a reto le ola. Ai o tō tamā le mānai le vau au a oti lātou. O le nei le areto walu ifo mai le langi. Ai se ai ai. Ona le oti lea o ia. O au le areto ola na aluifo mai le langi. Pea ai stasi le nei areto na ola ai lea o ia e whawawau. O le areto foi o te avatua o lo tino lea. O te avatua maola o le lorangi.
Tau au ina o na tau file tātou talia whātasi. E talai e sui le whawhine Samaria. Ana e loa le mea fua I fua le atua. Ma leo o whai atu I a te oe au mai I a te au te inu. Po ua e ole mai I a te ia o na fua I atu le e ia I a te oe ole vaiola. O se inu le nei vai. Toi fia inu ia. Se inu le vai au te avatu I a te ia. E le toi fia inu lava ia. Le vai au te avatu I a te ia e vei te tonu I a te ia o le vai puna. E puna I lunga I le ola whavavau. Tali fine Samaria le li ie au mai E a te au le nā vai. Ina ia o le toi fia inu, ina ia o le toi sau foi I nei e utu vai. Whetalai e su e moni o te whaiati a te utou, a whaitou te lea ai le tino le atali o le tangata. A le inu foi lona toto, ua le to tonu I a te utou le ola. O le ai lo tino maino I lo toto ua I a te ia le ola whavavau. O te toe whatui na foi o ia I le aso ngā taanga. Wā o lo tino le mea ai moni lea. O lo toto foi o le mea e inu moni lea. Ei pul nei o le whenga inga whaul toto o ke riso o wha malingi ina. Mo le wha mangalo ina o tātou ngasala, tātou talia ia. Ei lava se vaenga o loso I fua pa ia. Ua e tau fia, ua e sasaina mai atoa. Lo lava so I fua e whai matau langa o le tongiola. Ina ia mangalo le tangatanga sala. Awa mai na ia o mato wo, ma le nganga oli, ma le nganga whawhitai. Pa tino ina ia o matou tiute ma o matou whaiva I le lorolang. Mo matou talitonu o lo alofa tu noa o mangalo ai matou ono lo lo swafa Yesu. Amen. Pese salau fasu maleiva. Tātou te whai uai.